Salom horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang, manang di dia hamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu papituhod dong Trinitatis, ima di tanggal 10 Juli 2026, hatan itu hata na dienet sian buku Ester bidusia, ayat 10 sada rodi ayat 10 sia. Dohot topik ni minggu hari parulu-pulupun di bangsa ni debata. Hari sukacita bagi umat Tuhan. Hujahama dihita sonoma di dok hatani tuhata. Laus di ari nasasadai saat do bilangan ni jolma aka na dinunu di bagasan hutasusan tu adopan ni rajai. Dungi nina rajai matusi Ester jolmanai. Nunga dibunuh halak Yahudi di hutasusan 500 bawa. Direde podoh na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida diluat ni raja akana asing. Jala aha dope pangiduamu. Ikon lehono dui tuho jala aha dope sihol ni roham. Ikon pasautod do. Dunginin nasi Ester ma, molo tung denggat di rohani rajai, sai di luas rajai ma nang marsugo talak Yahudi, akan disusan mangulahon hobar tu pareta sadarion, asa digatung nasida na 10 anak ni si Hamani itu hau. Jadi di dokor raja ma, di dokor rajai ma ikosongoni bahenon, paretaipe di lehot do disusan jalan na 10 anak ni si Haman digatuk kodoe. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan disusan jala dibunuhi disusan 300 salak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosa nasidai gabe marhasonangan maradupon musuh nasidai jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang deis tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ni. Gabe dibahen nasida mai hari panggalangan doho las ni roha. Alai anggo halak Yahudi akan disusan marpungudo di hari 10 tolu doho 14. Jala marhasonangan di hari 15 bulan ni. Jala dibahem mai ari panggalangan doho las ni roha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan maringat di akahuta pagaran ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari las ni roha. Panggalangan dohot ari raya. Laos masih piringan nasida di si ganup tu ale-alena. Ima hatane tu hata. Marulupulup manang bersuka cita odo sada nama cai tahasi holi di ngulu tahun. Setiap orang merindukan sukacita. Mulu buinian unak pola adong arsa ni rohate. Mulu buinian unak pola adong duka cita. Mulu buinian unak pola adong jut ni roha. Ima pangiduan. Alai di dia ma adong ngulu na songoniate. Di dia ma adong ngulu tanpa duka cita. Di dia ma adong ngolu naholan na sukses. Danga dongi. Si pata do gagal baholan itu tu molonung nga sukses. Unak pola pitor dijo bosku tokeku nanin. Holan 50.000 do petutu marutung itor bosku tokeku itor nin narupane. Di dia ma adong ngolu holan na monang. Songo perbolei olo do monang. Bahkan olo do talu. Sipata olo do seri. Jadi dang adong sajago-jago ni klub. Sajago-jago ni
kesebelasan ni sada negara dak terus monang. Argentina misalnya hiado talu. Hiado monang jala hiado seri. Sipata do talu. Ate songon namar bulay. Di dia ma adong ngulu na holan na marutung. Tangadongi. Songo per tiga takolan na marutung. Sipata do holam model nai mulak. Ba olo do gabi rugi. Toema nin narupane. Songon na marhaumay. Songon na mangulay dwe. Daksay holan na marutung. Sipata do buntung. Dang naso berusaha kita. Alay songon nima. Sipata. Jadi ngulu tahun di naduaido. Lapatan na kamang doho tamuinang saliling di portibiodo pehita ikon adopata do na dua hali ima las niroha dohot arsa niroha hamonangan dohot hataluan sukses dohot gagal kecuali dang di portibio behita lapatan na nungapida alam kemungkinan dang adopan na be na hacit alai saliling di portibiodo pehita sili berganti do na duai ikon adopata. Dia na gumodang, dia na jumojot soal kedua due. Alai dang adong ngulu holat disadahal nakiningan. Dua cadui sai tak aduapi. Hama kadongan hado mabay marulupulut rohata. Hado mabay marulupulut roham. Hepeng do arta manang sinamo do, jabatan do, hamoraon do, hagabion do, hasangapon do, hamoraon, hagabion, hasangapon, ido nama baik kita marulupulup, tak persuado tay lasdorohata hinorhon nii, lasdorohata marulupulup dulu todita di bahini. Isisian hitaon nasolas rohana mulugudak kepeng na ate. Ise naso marulupulup todina mulugodang artana. Ise naso bersuka cita ala naik jabatan na manang naik pangkat na. Ise naso marulupulup ala tabba bilangan ni pinoparna. Toho gudang do nama baik kita marulupulup jala marlas ni roha. Dak persuadautai las do rohata ala martabba artata, martabba hepekta, martabba pinoparna sipata, songon na berbinar-binar nama buhiniaka opung na tua-tuai hola disukudongan na ay nga piga pakpahupumin na ono 10 dope 50 dope 40 dope na banggahian ni bana lacir rohana alana pangkat ni na tua-tuai dang disonate di yanak kon naido imara nanido nanak kiningan hamoraon hagabion hasangapon alai akamang dohot tamuinang asing ni akan atagwari digijangi anggo apala napalas rohata ima ala dihaholongi Tuhani hita jadi akamang dohot tamuinang tak persuadau talas dorohata ala ni akan atagwari digijangi alai taingok ma dakolani na mangguhi lasni rohata dakolani na mangguhi ulup-ulupta las dorohata ala dihaholongi Tuhani hita taingok maselama kasih itu masih ada porsia hita amat do ngulut taun marulup-ulup jala marlas ni rohadu hita ala diramoti Tuhan dope hita satu sadarion tak terasa pitai jala dak ternilai hita ya kamang dohot tamuina. Ala dipalua hita sian ragamnya kaparmaraan. Ala dipahosing Tuhani hataluan gabe hamonangan. Tuhan mengubah kekalahan menjadi kemenangan. Ketika Tuhan mengubah hari perkabungan menjadi hari sukacita. Ketika Tuhan mengubah ancaman menjadi kesempatan. Molo di bagasa turpo kota bereng ala diului Tuhani pangiduan ni si Ester. Tentu
Tuhanido napahosing rohani Raja Ahasweros. Molo di buku ede nomor 435 ayat sadai marulup-ulup todiki ai naung ditubus Jesusi. Jadi ulup-ulup ni rohatai dak selamana alanyaka jabatan hepeng arta sinamot namacai bahati. Alai marulup-ulup do todiku ala naung ditubus Tuhaniau. Marulup-ulup todiki ai naung ditubus Jesusi ido dido edeta di buku ede 435. Dang tarasam sahalinai dak tarasam dang ternilai hita ulup-ulup manang sukacita sisongonon marhite materi hepeng arta sinamot dohot na asingi. Hamo kadongan tutu sudedo hita hea mengalami masa-masa sulit di nguluon ngatarok nakidigijang dak terus rupani aman sonang headu hita mengalami masa-masa sulit songon na hapit tahilala terjepit wahama na hapit ate headu ho ditolak headu hita hapit ditolak dang dijakon headu ho dileai difitnah headu ho merasa sahira naswadong be jalan keluar na manguluon ngamentok beta hilala rupane. Namun firman Tuhan hari ini mengingatkan bahwa Allah sanggup mengubah segalanya. Ido na nialaman ni halak Yahudi, halak Israel, nang na nialaman ni si Mordehai, si Esther di bagasan buku Esteron. Ido na binaritahon na marhite turpuki. Jadi molo tapadomu saoti kate tu Piala Dunia 2026. Terlebih aka pertandingan-pertandingan naung dilalui Argentina misalnya. Dang na ala fans Argentina alai satabi tu aka naso marlom ni roha tu Argentina. Dang na hurang be las ni roha ni pemain ni Argentina termasuk fans na di seluruh dunia. Tentu akarayat ni Argentina. Dungboy na sida manggulhon di menit-menit akhir injury time. Ima babak semifinal mangalo Inggris. Nunga gudang madok Inggris nama maju tu final. Bahkan dia ke media sosial nunga gudang mabahin status bahwa Argentina mulak nama tuhutana mulak nama autu kuala namu naninai jaladi ba madok selamat tu Inggris. Alai hanya hitungan menit segalanya berubah. Jadi molo tapar rohahur rupani roaka pengamat sepak bola, roaka pecinta sepak bola madok comeback nina. Alai salilik so ditiup peluit na parpudii sutungadongjo na merayakan kemenangan ate sutungadongjo na merasa halu aidang jom menit bahkan detik do mengubah segalanya. Ido nata bereng, ido nata saksihon, ido nata toton marhite aka pertandingan Piala Dunia. Nahu parrohahon jala mungkin tabereng doi ate setiap ketinggalan Argentina saya tu gijang do rupane diberek si Messi. Haruna yang lapatan niate innai bana musebuti dibereng matu gijang sahira nama do urupi hami Tuhan. Urupi hami Tuhan. Sahirai nanaing dohonon na toho matutu dang manang piga menit nai terjadi perubahan na luar biasa. Hitungan menit bahkan di last minute di injury time do terjadi perubahan ni. Sudi longang mamereng pertandingan ni. Imajo saotik rupa di dak pengamat sepak bola iba alai
iba pedoho do marulup-ulup marlas ni roha manoton aka pertandingane. Hamu kadongan tung roado sakap ni si Haman, panglima ni Raja Ahasveros maradupon si Mordehai nang halak Yahudi di Susan. Jadi buydu tajahayan non di Bibel tay di kitab Esteron, jala nunga dirancang si Haman sedemikian rupa kejahatan na luar biasa tu halak Yahudi. Nunga di parade ibana gatungan tu si Mordehai dohot tu halak Yahudi. Jadi ngapa dipajongjong ibana hian? Dang na tiba-tiba pikiran ni ibana rupa ni betul-betul nunga direncanakan sedemikian rupa. Alai alhabotuan sakap na jahat ni si Hamanon gabe laus gatungan na pinarade naido gabe gatungan na dohot na 10 anak nai. Imana terjadi? Tentu suku-suku tak isi do na bertindak di si. Tentu sian hapor siau tamadok tu hataido na pahosi koni sudi sakap na jahati gabe tu haulion di halak Yahudi. Hari perkabungan diubah Tuhan menjadi hari sukacita dan hari kemenangan bagi orang Yahudi. Air mata diubahnya menjadi mata air. Isirona patu pahoni, totu Tuhan na bertindak di si. Atik pe di buku Esteron, tangadong jupahita tersurat di si hata Tuhan nang gosada. Alai nak pesong oni tangadok tersurat di si hata Tuhan bukan berarti naso adong Tuhani, naso mangula Tuhani di tonga-tonga ni bangsoi. Jadi molo tagobar hona kamang do tamuinang dus di songon sutradarai yate. Dus di songon sutradarai daktarida anggo sutradara di balik layar doi. Anggo natarida di layar, natarida di lapangan, di gelanggangi aktor manang aktris naido. Alai songon nataboto sudi perdalanan ni cerita na diperankan si aktori sang sutradara do na mengaturi saluhutna. Songon sutradara songonima nang tuhatai jala dohonot tama Tuhanlah sang sutradara kehidupan kita. Dia sudah merancang yang terbaik bagi umatnya, bagi bangsanya, bagi orang Israel, bagi Esther, dan juga bagi Mordehai. Bahkan merancang sumakapi nadenggan nang tuhita sahatu tikion. Bukan yang terburuk. Odo didok hata nitu hata merdomutusi. Ainu ngataka suboto sakap akan nahu sakapi taringot tuhamu ninna Jahoba. Sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan. Asa ahu mangalihot tuhamu ujung na hi nalungut temuna. Jadi Tuhan merancang damai sejahtera. Bukan rancangan kecelakaan. Iruna didokna di Jeremia 20 sia ayat 10 sadeh. Jada di Rom uelu ayat 20 lalu maceta kas didok alai taboto do saluhutna do manupak tunadinggan diaka na marholong ni roha di debata akan najinuna sian tahina hian. Hamu kadongan sialah haluaon na pinatupani debata tu halak Yahudi ima marhiti Raja Ahasveros gabe dipatu pahala Yahudi ma ari raya panggalangan doho las ni roha di Nasidia. Ima di hari 14, hari 15 di bulan Adar. Jala songo tada ni las ni roha Nasida di si, laos masih piringan manasida di dok ganup tu ale-alena. Jadi antar mengantar makanan tersongon namartau baru maraya te di hita. Di kemudian hari di guarima hari rayaon, hari raya Purim. Ima hari raya perjamuan dan sukacita di halak Yahudi. Songonima nasida rupani marningot pabahenan ni debata di bagasan nguluna. Jadi hita pe adong do hari spesial, hari istimewa, hari na khusus si songono di hita ketika hita makilalakon
pabahenan ni debata. Atik pe dangapala saya tarayaho ni rupani secara formal setiap tahun. Alai ta ingot ma adong do pabahenan ni debata naso tarlupa ho kita jalan nama baik kita marulupulup marlas ni roha dinguluon. Amen martangiang mahita. Mulai ate Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami bi asa di parbihok katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.